Fatalo fatu I lau whaafonga Samoa nei fo e so fau malo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai al whaafonga I whaapoponga o ana tamua I nei aso. Tala tuli loa o lo la lau whaalawa I tele mai le taita I leo I New Zealand le matua le mawhauwhau o le tangata na ia pu e ata o fōlinga wa aia o le onga o manu anga o tangata na maali liu. Tangata Samoa e tolu I le songa fua, luono au kusa lua o lua wha, o le tau unga sa whaalawa tau taamale I lunga o le awala. E manatu lea taita I leo a New Zealand sa le te tau ona tupu lea ngā inga o le pu e o le ata o tangata ma o lato manu anga e le tala whianga iai ma le wa ailau tele. O lo manatu fo I lato, pe wha amata o le asalangona o le tangata na ia pu e le ata lea, pe ana wha apea o niona tau a inga lea o lo o a fia ma maali liu wai le wha alavelave pe tai. O lea I tu ainga o ngā inga o le pu e o le ata, I no whanga whai tele e pe o na tupu wai le awal tele, ua sa o loto I lato e wha atino lea ngā inga ma le manatu, o se tasi lea awala e vave mawai ma o atu se fisoso ani mana o mia, ai mai se ai o le sila fia e au a inga po tangata e so tanga, I se taavale ua lavea ma tangata ua a fia. Ai o se fisoso ani fo I le ngā ruenga su e leo, e pe o nau o mai nei o lo o tal sanga pea leo a New Zealand, I se tangata na wa aitino I le taimintu puai lea wha le tonu I leo o ane iai. E ui na wha amawina le pā o le pa o le loli, ma tuua ia na afuai le se e ane I le ituala o le van, lea na ave ele tamaa Samoa, lea na malanga atuai, manai o na tei, ma mali liwai, o le ave taavale o le van, ma le to alua o le pā sese, o ni ali I talavou, sa whai ngā ruenga wha avai taimi I New Zealand, sa uni e toi fo I mai I Samoa e peo na moli mawina le New Zealand Herald. Ua ose, whaanoanoanga e le ngata o le ufiti ai o mātua, a inga ma whanau, ai o le awhio anga o sili I Savai, ma Samoa atoa, o lango naile ti ngā o le alofa ono o le maaliu whaafua sei o nei yalo Samoa. E toi avatuai wha ama whanawhananga ma wha mai se ngai a inga, ai o whanau ma le awhio anga o sili salafai, ono o maftanga o mō sia whaafua sei ona o le maliu. O le fionga tuala te vanga I o Sefo Ponifasio lon tulanga wha apalemia le tu mau, na sao noa e whai masui o le palemia fia me na o mimta afa, ai o le tātua tunu ulfa ailonga ina o le selauto sanga o le lakapi Samoa, ana nafi le asalua fitu au kusalua o lua wha o le saunoanga na whai eilu mamauta o le malo. O le mau, wale mai tau I nei mau tau sanga I tele, e fi tā le ala sa sawai le yuni lakapi, mai le amatanga e o mai I le so. O si tia le baualunga ua iai le whatinonga o le tālonga la kapi a le lorolangi. O le whatinonga o le tālonga talu mai o na wha profesa. O si tia foi la whai o au la kapi e lalo le yuni la kapi a le lorolangi. O alu foi lunga tutongi o li I matamaitai ta alu. O tele manaonga e whaatino ai le tālonga. O lui tau ia o lo whiangai pēr ma tātou I le tele o taimi. O le uti o le seleni e whaatino ai o lo kalame a le tātou yuni la kapi. I le neita iao e whaia ia umasui o le tātou malo, e whawhitai ai la tō uma sa tautua I le la kapi, e ala I so se au aunanga mai lava I le whaia aonga I tutonu a aonga, I ka laku maana na whangatai tasi, o yuni whae I tūmalo, I wasenga o lau whali, le au aunanga li I matamaitai fo mai whapea le Red Cross, le langolango sua pūlenga li I mawhai pule o a whioanga, o pūlenga ma e sa tofi, Magālu lue I tutonu le yuni la kapi e Samoa. Whamalo le ngā lue, whamalo mo le tau ola tau tua I le atina ina o whanau o Samoa e ala I le nei talonga. E whasili se whaftai o le tātou malo I e uma o lo tau tua, ma sa avea masui o le manu Samoa. Whaftai tele I le tau sao o Samoa. O tō ave fua, ua lau ilo ai Samoa I le lalolangi. O loto sao, ua vea mamita pitanga o tātou tangata I so se tū o le lalolangi. Ma mai tawi nai, ua le whaatasi o na suile I ngō le aula kapia Samoa,
Sa rua I po le pulenga o le lakapia Samoa. Sa rua I whaingo o le pia rugby union le awhiwa se lau lua wha. Ai o ana le awhiwa se lau ono sfulu o Western Samoa Rugby Football Union. Mo o mai nei ua lakapia Samoa. Na ia whaaftai le sao tamata alo mai nā vai taimi, ai o le sao Samoa atua le tau mwhainga mai, na ia alo ia fo ita longa manu malo le au, ai o au mai atunu te tele na manu malo ai le manu Samoa peitai. O wha mawina, ele iai lava se manu malo le manu Samoa, ele au malo se le All Black a New Zealand. O lui tau masani lava o le pulenga o le manu Samoa, mai tau sanga ua mawai, lea eo o mai nei lava ile uti o se leni. Peita il saunuanga whaaftai il sui palemia o le tu mau o le loto nuu, ma le atu nuu o tama whanau a Samoa, o lo o whaawa umaia le awa le manu Samoa, ma le pulenga o le lakapi Samoa. Tala whaawa au toi whaawa wail fontanga al palme nei le so, mo le whaatala noina o le pili teuteu o le tulafono o le whaamsinonga ma le whaamsinonga LTC o whanua suafa ma le whaavai o Samoa lua o lua wha. Na tolo po mai le fono o le palmene le asunga fua mo le aso ai whaava noa le aso luana nafi mo le malangatu o se vaenga o whaipule o le mota e aloa ia le maliu o le malu o le malo I sa vai italu le whaatinonga o lana ngā luenga. Peitai, o le toe whai mai o le palmene ilo na mota I le aso e toe so o mai le taatianga o lana mta upu ilo o le aso ngafua I le pili teuteu o le tulafono o whaamsinonga whaamsinonga whanua mswafa ma le tulafono whaavai o Samoa. Masauno ai le fionga le palemia fia mena o mimta apa I lana whaamalamlamanga o le afoi ua whaofi I a iainga mo le whai o tō finga o whaamsino o le whaamsinonga sili. Lea ele o a iai lalo le whaavai le taiminei. Ma ua toe whaofi a iainga mo le whaamalolo le tu mauma le aveseina o whaamsino le whaamsinonga sili. Lea o le aveseina I lunga o le lua vai tolu o palo tō sui umo le palemene e pei ona sasa wai ma e pei foi ona iaia mo le whaamsino sili ma le prestene o whanua maswafa. O le tele o nisi o teuteunga e mo o mia ina ia toe whaasao le whainumera po le whaanumera ina o a iainga whaasao, whaamanina o whaamaea le whaupuina, correct, clarify and complete wording. Ma whaasao a iainga o loo whaasino ai, correct cross references. E pei o na whaamanino le fionga le palemia o le nāmata upu o toe whaawa wai I le palemene o le aso. Haftai lau whaafonga le tautua whaiwhai pēa le Samoa Entertainment TV mai Samoa I le nei fo I tula mana tamua. Haftai fo I le Wendy's design o lo I funga lei mo le ofu matangofie ai whaasoi fo ia.